Assalamu alaikum. D pʋʋsa sẽn yil kɛpɩ bark tɩ rũnnã a leb yaa arb daare wakata yopo wã lombre radio ne télévision lʋgda zugu yaa tõnd ãndũnã kibã ne moore wãnkato la wotone nananda ad yaa kiba zurado la n na n pʋɩ ne yãmba tɩ d na n kẽnga tao ne tʋʋlem kẽng projet zaka beene d na n paama ocase voyage taoor soaba a Gesara Zongo a boola kiba kɩt ba tẽne wã GQ rasmã nii b goma ne sã ne ocase voyage tʋʋm ninsba b sẽn tʋmda pʋgẽ d kiba pʋgẽ na n kẽnga sã ya ne bolle ad yaa kõn gũs soolem wã beene na mikame tɩ Aja Wedrago Aisatu ad bãmb karen-doogã paga a koelemse zoe rasẽ pisi la wai la bõe la sababu alqur'an wagr la karen-biis n ta bãmb pistã n karma n taase d kiba wã pʋgẽ d na wa wilgame tɩ rũnnã sẽn yaa arba beoogo n yaa GQ rasem piiga la yembre ad yaa wakat tõnd tẽngã naba président Ibrahim Traoré b na n seg burkimbi wã n tõog sõs neba tɩ bala yʋma nu la b rɩk n kõba tɩ b le rɩ naabã n sõnge tɩ Burkina Faso leb n wa a libaara zugu d kiba wã pʋgẽ bãng tɩ tõnd na n wa kell n kẽnga Itali soolem tɩ bala tõnd tẽngã naba b sẽn tõoge n na n wẽen wala beoogo n sõs ne burkimbi wã bãmb sũur yaa noogo ad b kell n dɩka koeese n na n taase d kiba wã pʋga bãng tɩ d na n wa kell n kẽngame tɩg n wilg tɩ CEDEAO tẽnga CEDEAO rãmba ad b yãka sã ne Senegal tẽngã naaba a fay tɩ bãmb na n yɩ sã ne CEDEAO no-rɛɛsa n kẽ ne tẽmsã tãab sẽn na n taab n gã taaba tẽng yʋʋr paas pãnga tɩ b gese est ce que sã n ne bãmba tẽn bãmba na n lebg n wa sã n ne CEDEAO wã pʋgẽ be kiba wã zuura la woto b saam-biisã ne ma-bisa ada weoosga la yaa dif kamsã pʋgẽ. يا محمد. يا النبي صلى الله عليك فينا يا محمد يا العربي. Télé Al Huda ya vẽnegre ya sagalgo. D pʋʋsɩ la barka tɩ zĩ-kãngã la d na n yals n dɩkd kiba zurado d sẽn da pʋɩt ne yãmba tõnd wilg yãmba tɩ Égypte tẽnga sɩlg yʋʋr sẽn boond Air Cairo tɩ yaa Burkina Faso la b tɩɩms wotone a Gesara zõng yaa ocase voyage taoor soaba ad bãmb yaa b no-rɛɛs n kõs Burkina Faso rẽ kɩte tɩ b bool sã n ne kiba kɩtba tẽnẽ wã GQ rasem pi a niis n loog wotone n na n tõoge n sõs ne kiba kɩtba yaa projet zaka soolem wã la b sẽn bool kiba kɩtba yaa ocase voyage yãgra b sẽn boota siège sẽn be zĩig ninga wã me la b boolla sababu bãng tɩ yaa sẽn na n tõog n wilgi ocase voyage tʋʋm yaa bõe la ocase voyage tɩ n yɩ sabab tɩ yãmb paam nafa buud toor-toore ad b kell n tũnuga beene n na n wilgi tɩ b yõgenda sã ne rõnd kãngã yʋʋm-nã b sẽn boond tɩ camp vacance tɩ karen-biisã b tõe n paame n na n kẽng n tɩg n kaag Wẽnnaam doog b sẽn boond tɩ al umra wã ad vẽenemã yaa tʋʋm taag Abdul Rasmane Bande. Ya Air Cairo n boond kiba kɩtba tõnd boolga rũndã yaa n na n wini tõnd compagnie wã yaa Égypte sɩlga t'a wa be Burkina depuis décembre a n ta kɛɛre kɛɛra b tõe n sãaga Dubai, tõe n sãaga Saudi, Chine, dũni wã weensã fãa gilli. A yiib n soaba Air Cairo tara activité rãmba tɩ tõnd dat rũndã tɩ zãma wã bãngẽ a activité rãmbã pʋgẽ d yãame tɩ pĩnda umra. Umra yaa no-loeere la tõnd nebã miã la umra yaool n be beoog sẽn vẽeg fãa gilli sã yaa ne Arabie Saoudite tɩ zãmaan dãmbã kẽnda la tõnd Burkina ka mi yẽnda ye. La depuis Air Cairo waangã tõnd sɩngame na organise umra kiuug fãa gilli. D maaname tɩ looge tɩ yɩ sõma tɩ d le rat n wilg lislaambã zãma wã fãa gill kaafatan tɩ le 5 retour le 19 e tõnd tara umra na maan waga Medine. Medine yaool n wa tɩ sig Maka pidsd umra le wa maan Jida waga waga kɛɛr Medine Jeda kɛɛr waga le 5 au 19 tɩ Wẽnnaam sã n sak ne prix sẽn sak tʋʋma tɩ yaa 1 million 200 tɩ 1 million 200 wã yaa zãngã fãa gilli a visa, a logement, a transport interne a yɛla fãa sã n pa rɩɩbã bal n pa naage. Tara deuxième date le 12 au 26. Yẽ me le yaa umra tɩ tɩ yaa même destination wã tɩ Wẽnnaam sã n sake. Donc mois août yaa août la yã wã fãa gilli. Deuxième point, tõnd tara activité bõn boonde tɩ siyaha, tourisme, tɩ tourisme yaa waga kɛɛre, kɛɛr waga. Tõnd tourisme welga n ta zĩisã tãabo. A yembrã boondame tɩ tourisme commercial, tɩ yaa siyaha tijariya, tɩ yaa commerçant la tõnd na n tall n tʋm ne usine dãmbã rɩɩbo, a sɩlga, a yɛla fãa gilli, tɩ yaa rasmã yoob kẽnde a sɩl 950 000 ta Égypte. B mikdame tɩ Égypte bũmb be Dubai fãa bee Égypte. Donc tõnd boonda commerçant tɩ b maan basem yam la bao tũ Air Cairo n kẽng n tʋg n yã bũmb ning sẽn be be. Yẽ yaa tourisme ning yaa commercial la. Kẽngã yɛ camp de vacances à la Mecque, tɩ yaa wa colonie de vacances islamique la tags rõnda Air Cairo n dat n tall kamba n kẽnge tɩ b tɩ maan b colonie wã Wẽnnaam tẽ yɩlengẽ wã n na yɩlla bãmb me tog n yã lislaangã yẽgra a sẽngrã ne a sabab nambã, yã nabiyaam gãagã, yã Wẽnnaamã roogo, tɩ tõe n yɩ sabab n tik kambã sũyã tɩ bãmb me bãng b lislaangã yẽgrã sẽn sẽk b nus n kos Wẽnd n kõ b mens la b kos n kõ b rogdba. Yẽ na 1 million 500 le 12 au 26. D pa na n yals be, d na n wudgame n kẽng ne a yiib n soaba tõnd sẽn boond ne laad bɩ n tɩ siyaasa, tɩ fãnsɛ rãmb boond tɩ tourisme la sã n yaa ne tõnd moore yaa kaagre toor n tog n yã yaa tɩ nif sẽn yã ne tʋbr sẽn wʋme a da pa yembr ye. Tɩ rẽnd Air Cairo kell n leb n dat n yols yãmb commerce rãmba la y karen-biis gilli t'a baasɩra yaa fo sẽn tool teedã. Tõnd sẽn zĩ rũndã wã yaa bõe lundi, fo sã n toog teedã samedi, maf toola teedã zaam n dimaasã. Rũndã sɩlga sẽn yɩkd be wã zãada fo teeda beoogo sẽn wat n na n yɩ zafara sẽn na n pʋʋs tɛk fãa tɩ fo waame n taa n dɩk f teoogo tɩ yaa wa f yɩka sɩlga n tog n da f teoogo migrame tɩ yaa fo sẽn datã wã ligdame a leb maalem tɩ yaa yol-yole sẽn tara teedẽ wã ne a rũndã. Tõnd sã n dɛɛga, Wẽnnaam sã n sake, beoog talaata maa arba bala fo migrame tɩ f teedã rɛga bõe Égypte. D pʋʋsi la barka tɩ tõnd wilga yãmb d kiba wã a zurada pʋga tɩ Adja Ouedraogo Aïssatou sẽn be Bollẽ yaa kũngu soolem ad mikame tɩ bãmb karen-doogã paga koelemse juin kiuugu rasem 44 rõnd kãngã yʋʋmda sẽn yaa 2024 la bãng tɩ karen-do-kãnga a ka wẽnda taab tɩ bõe na mikame tɩ yaa karen-biisi n karem Wẽnnaam alkur'ana n taase yaa bãmb n ta bãmb pistã n karem n taase yɩ sababu tɩ b na n bool nin-buiida tɩ b na n yɩ kaseto ne karen-biis pistã wã b sẽn karem Wẽnnaam alkur'ana n sik wotone wã. Rende wakat kãngã tɩ tẽngã taoor dãmba tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kãsengã yaa tʋʋm albarka yaa sababu tɩ b zẽk b karga n tʋl n na n zĩnd zĩigã pʋgẽ n yɩ kaseto ne tʋʋmda sẽn tʋme sã ne Bollẽ n yaa kũngũ soolem wã Adja Ouedraogo Aïssatou karen-doogã la yaa tʋmd taaga Alagi Abubakar Sidiki saoodgo bãmba la tõnd nif la tobre. Yɩ sɩbra juin kiuurã sẽn 44 2024 yʋʋmda la Madrasatu Nasiha sẽn be Bɔle kõngu soolem na n kõb kambã sore tɩ b tɩg n vʋʋs n boond tɩ vakansa yaa karen-biis na maan bãmb pistã n taas Wẽnnaam alkur'ana tɩ b rɩk bãngr kaset sebre la waoor kũund n taasba. Abdulkarim Zango bãmb yaa karen-saamba n be Madrasatu Nasiha. Wẽnd sõngr loogr poore kõmba sẽn taas alkur'an kẽenga yaa kam pistã mos yeelame tɩ bʋʋg sã n wa rɩt taamde bɩ a tẽeg n fili sebgo rẽ n kɩt tɩ d na n dɩk pʋʋsmã n pʋʋsd ummuna d ma wã sẽn yaa tik sõng saba litaqaddum dinin islam tɩ ma wã yʋʋrɛ yaa Haja Aisatu Wedraoogo d bõosda Wẽnde tɩ Wẽnnaam paasa barkɛ a ra bark be lame la d bõosd Wẽnd tɩ Wẽnnaam paasa albarkɛ Wẽnna wogl yõore a võonã fãa gill kɛpe d bõosda Wẽnd tɩ Wẽnnaam yelga võonã ya sɩda b ra kõorã maaname tɩ b ra tʋllame n zĩnd ka la ka zĩndgã ninsaala a da yaa magda tõog naab la pidsda Wẽnd maaname tɩ a yĩnsã pa tar laafɩ ye la d kota pãn-tõog naab ning sẽn kẽesa bãagã d bõosda na-kãngã t'a lebg yɩs bãagã n basd yaabã laafɩ d kota Wẽnde tɩ Wẽnna kõ laafɩ, Wẽnna kõ a yẽ woko, Wẽnna baasa baas dẽere, Wẽnna wogla nin-dĩinã, Wẽnna leb n le tʋg n baase a nin-dĩinã, Wẽnna baasd fãa gill kɛpe ne kelematu sa'aada. Aje Asetu Wedraogo bãmb la karen-doogã yẽbgda b maanda doos n kõt karen-biisã fãa gill kɛpɩ n teg n yɩɩda neb nins sẽn taasb alkur'ana. Na doo na da sõng n karem n taasɛ. Mam pʋsra lame la nem na doose t'a mam tõog t'a ka m neng na doose sẽn pa taasame m nengda bãmba doose pãn tõog t'a ka b na maan tẽngã gũudum b na gu tẽngã b na maan gũudum b na tus mosɩɩb fãa n zãaga. La b yel ned nidg pãng yɛs tɩ dee paam kãn-doogã yɛsa a ket n kota Wẽnda wẽnna kõ laafɩ wã la kɔm yã fãa gill kɛ bɩ ya kɔmbã me kota Wẽnda tɩ b kell n tagna n bogdã tɩ bãmba n be yĩngrã sã n wa yã bũmb sẽn yet tɩ yaa yã fãa gill kɛpɩ a sã bɩd modg tɩ wa bɔlẽ Wẽnnaam sakrã poorẽ nin-meelem tɩ hadiisa yaa hadis daif la b yet hubbul wadani min al iman ad ba yiri nongrã ad ye yi yel liimande Wẽnnaam sakrã ãn n be ka n pa nonga ba yiri baa fo kẽngã Ameriki sẽn maaneg fãa gill kɛɛm yam ba yira. Yaa gaf rãmb na maan bãmb pistã la b rɩk n taas karen-biisã tɩ bii fãa gill paama gafo n yaa alqur'ana kamil n paas ne enveloppe. Yeelame tɩ a Sidɩk zao n kɩs gaf nambã gaf namb pistã tɩ b wa tɩ b naag taaba n pẽg Wẽnda la pẽg Wẽnnaam tʋm-tʋʋma la b kõ karen-biisã la maan karen-biisã daooga karen-biisã me maan bãmba me daooga tɩ Wẽnnaam me manega bãmba me dũniyã la a maneg b la b kɩs gaf nambã woto wã tõnd tõe n zẽme wã neb sẽn tar ne trois classe n sik ka yɛsa ned sẽn pa yãmb yĩ yãmb yelle a bɩ bãng t'a ne kɩdga bedrã sãn paama na n maana bõe a pa na yĩm yelle la Wẽnnaam tʋm-tʋʋm sallallahu alayhi wa sallam yeelame ned sẽn maan yãmb neere bɩ yawa y sẽn pa tar sẽn na n yawa bɩ maan bõe bɩ kos Wẽnnaam n kõ tɩ Wẽnnaam wogla yõ la a paas ziir tɩ Wẽnnaam sakrã poorẽ b na n maaname tɩ yɩg woto sãn da mik lame tɩ yaa biiga ye meng la sẽn yet fansurna ala alqaumi alkafirina kɩdengã meng pa gom kɔm pisi la a tã bɩ yaa kɔm pisi la a wai la b n bilga tɩ pa gomd meng karen-biisã meng la zẽng sẽn pa rẽ Wẽnna yaoob tɩ seke Wẽnna maneg b dũniyã Wẽnna maneg b laasra b poorẽ bas tara kɔmba Wẽnna maneg b kɔmbã n kõdo. Karen-biisã sũur yɩ noogo tɩ b maan doa n kõt karen-doogã yẽbgda la ned wo ned fãa gill kɛpɩ n kẽesa toogo karen-doogã na rɩk no-kẽnd sõng wɛɛngẽ. Pʋda barka ne kũunã b n kõ tõnda tõnd n taas Kur'aana tɩ b kõ tõnda la sẽn nan pa taasba sagenda bãmba tɩ b kẽng n mense paam n sog Kur'aana. D pʋʋsi la barka tɩ yaa Alaji Abubakar Sidiki Sawadgo la koeesa yaa Abdulhalim Zongo koesi la yãmb sõ n kelga la mikame tɩ d kiba wã a ra kẽnda taoore masã tõnd na n wilga yãmb wata kiba wã zurad pʋga bãng tɩ yaa beoog alkamisa sẽn yaa juillet kiuurã sãm piiga la yembre la tõnd tẽngã sẽn naaba capitaine Ibrahim Traoré b na n seg Burkinbi wã b sɛkame na n yɩ waoogd kaane Palais des Sports sẽn be waga 2000 kaane wã la b na n seg la ka waoogd rãmb bala ad yaa Burkina pip la pʋgã fãa région piiga la a tãabã nin-buiidu la b sẽn na n sega la sɛkame yaa sẽn na n yɩl n wilgi bãmb belem la b wilgi bũmb ninga bãmb sẽn nong nin-buiid la pẽnegdba la b yaa ned ninga sẽn kelgde nin-buiidã koeese yaa rela sababu tɩ b rat n pẽneg nin-buiidã n kelg b koeese yaa bõe la bãmb dat tɩ tõog n tʋm tɩ tẽngã tol n kẽng taoore n naag taaba tɩ botoone a yaa sõmam rẽnd tõnd tẽngã naba capitaine Ibrahima Traoré beoogo alkamisa b na n sega Burkinbi wã tɩ b tõoge n sõs ne taaba na yel n tɩ moog yɩ noogo. Kiba wã ra ket n kẽnda taoore tɩ bala ket yaa sẽn kẽnd ne tõnd tẽnga sẽn paama dat n paama soog n menga tɩ bõe na mikame tɩ tẽmsã tãabo sẽn naag taaba yaa AES tẽmse Burkina Faso, Niger ani Mali b sẽn naag taaba la b sẽn boond tɩ AES mikame tɩ pipi b sẽn naag taaba me b rag n na ka tʋm tʋʋmd yaa tʋʋm kẽenga la tʋʋm ninga b sẽn tʋma me yaa b sẽn boond tɩ Sommet de l'Alliance yaa b sẽn mobg taaba tɩ mobg taaba yã mobge ad pãnga paasdame yaa rẽ n kɩte tɩ tẽmsã yiiba b sɩd na n maana pipi la pipi sɛk-kãngã b wilgame tɩ bãmb sẽn seg taaba yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõog wẽnem n get tẽmsã tãabã na kell n gã taaba wa sẽn yẽ tẽmsã tãabã nanamsã tãabã sẽn yɛsa tɩ b gese wala sẽn kogl kaalmã sẽn be tẽmsã tãabã pʋgẽ b na maana wãna tɩ tẽmsã tolg n paam wala laafɩ la b tʋmd n taara ne taaba wa diplomasi wã wɛɛngẽ b na n gesa wãn to-to tɩ kell n kẽng taoore la tẽmsã me na yɩl n tõog n yẽg n kẽng taoora b na n maana a wãna. M sãn-biisã fãa yil kɛpɩ radio ne television Alhuda mikame tɩ d kiba wã ra ket n kẽnda taoore sẽn kẽed ne wala tõnd tẽmsa a tãabã sẽn yaa AES tẽmsã sẽn naag taaba talla da pãngã yaa sababu tɩ neb nins sẽn be wala weloore tikitaki wa Itali soolem wã n yaa Burkina Faso, Mali, Niger tẽn-koam sẽn be beene bãmb me kell n mobga taab tɩ bala sã n mikame tɩ Burkina Faso la Mali la Niger gãda taaba bilgame tɩ sõm yaa pɩʋʋga ye ki yaa zaka ye kamba rẽn kɩ tɩ bãmb me b kell n naag taab wa yãmb sẽn ne neng taoore n na n wilg bãmb me toor belem ne tẽmsa tãaba Mali, Niger ane sã ne Burkina Faso nanamsã tãabã sẽn naag taab noorã yembre n na yɩl n tõoge tɩ tẽmsã kella n paam laafɩ wã rẽndi yãmb sẽn yã wã ad yaa mitingi la b sẽn naag taaba tɩ lebg wala tẽ-yɛnga na yɩl n tɩ tẽmsã tãabã nanams bãnge tɩ b be b poorẽ bãng tɩ kiba wã na n tɛg n baasa ne sã ya ne Senegal le bala Senegal tẽngã naaba tẽng naab ning sẽn deega paalem tɩ b boond t'a Diomaye Faye a nin-kãngã soaba la CEDEAO rãmb yãk yã tɩ yaa b no-rɛɛsa tɩ b tõog n wa tõog sõs ne AES tẽmse ra tɩ Burkina Faso tẽnga, Mali la Niger tẽnga rãmba n tɩ yɩ taaba tẽmsã nanamse na yɩl tɩ a tõog n vɩʋʋgba tɩ b lebg n wa sã ya ne CEDEAO pʋgẽ tɩ b naag taab tʋʋm beene la tʋʋmdã na n yɩ n be ka na n yɩ bãng tɩ tʋʋmdã yẽ b gãnega la woto la d kota pãng naaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bʋ sẽn na yɩ neere. Sabisa fãa yil kɛpɩ radio ane television Alhuda ad yaa zĩ-kãngã la tõnd kiba wã na paga kolemsed pʋʋsdɩ barka sapõnd bɩ-koɛɛngã Alagi Isaka ne kɛɛmba yaa mam yɛsba bãmb n kams kiba wã tɩ mam na n dɩka n pʋɩ ne yãmba ne ning sẽn yaa haselle tɩ paam mam sulun-sugrã nem koeesa yaa Alhuda Sheek Mohamad Ziba sã n ta Wẽnnaam daabã arba wate mam na n leb n paama yãmba la n na n tɩ arbata al Alhuda Sheek n be masĩndã monã wã Wẽnnaam na n yelsame koro rãmbã taoore n tõog n dɩk kiba wã ne moor n taas yãmba hata sõ n wata ne ning sã n kell n yãagd bãmba yaa monsieur Bari la radio wã ad na n paama d mabiiga tɩ b na taaga Cheikh Salifu Zɛba mam menga yʋr bõndame Alagi Abdusalam tẽndr beoogo wẽna sɩsg laafɩ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله الله الله.